Manipur hasteni patimungno twiwi belaino kha khamsajak hakotorni logio kubuni hakotorni lukurokbo. Obo hai aswk kha khamsajaknai patimungno twiwibo tabuk hinkhe thwngrwngni pher swnamwi tongkha kebengnai bodolni ojamasong. Srangsalo MP ni eba MP rokni tangnogo belaino chaya kokthai rok sakha hwnwi koksil sakha Trinamool ni khoroksa MP ni sago. Manipur ni patimungno twiwi BJP ni khoroksa MP ni bagwi belaino hamya tei lachima singsa kokthai bai kok sakha Trinamool ni a MP. Bo sakha, North East ni MP rok paijak baikha, borok jotono dokebas. Obo hai kheno lachima singsa kok samai yagulo a MP jwkno kebengwino belaino jolimungo phunukha North East MP rok. Hasteni kwcham montri okra tei baithangni jorani MP Biplab Kumar Deb ni twidulmung bai Trinamool MP jwkni amtwi lachima singsa hamya kokrokno kebengwi thansa wngkha North East ni joto BJP MPs rok. Trinamool MP jwkni khuktwi BJP MP rokni bagwi aswk hamya kok rok sajakmani abo belaino chaya hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Bo teibo sakha, Rajya Sabha hai kwthar thaio obo hai khe raida chaya kokthai samani abo belaino chaya kwlaio hwnwi bo sakha. Manipurni aswk uanama singsa patimungo aro lukurokni ganao bachaya karwi hamya hamya kok sajak kebengnai bodolni ojamasong. Obo hai kokrokno belaino jolijakha MP Biplab Kumar Deb. के साथ देश की सबसे बड़ी पंचायत के सामने बोलना पड़ रहा है। One of lady, एक महिला सांसद जो कि तृणमूल कांग्रेस से आती है और हाउस में नॉर्थ ईस्ट के लिए, मणिपुर के लिए उन्हें दुख दर्द दिख रहा है, किंतु नॉर्थ ईस्ट को अपमान करने के लिए दो शब्द आज उन्होंने यूज किया है। एक है जो नॉर्थ ईस्ट के सभी एमपी बिक गया है। सेकंड is जो हम लोग सब धोखेबाज हैं। एक तरफ मणिपुर वासी के लिए, नॉर्थ ईस्ट के लिए आप रो रहे हो, डिस्कशन करने नहीं दे रहे हो 176 में, जो कि अलाउड है। दूसरी तरफ नॉर्थ ईस्ट के सभी प्रदेश के प्रतिनिधियों को आज आपने धोखेबाज बोला है। इससे बड़ा पाप और अन्याय कुछ नहीं हो सकता है। मैं आपके माध्यम से पूरे देश को ये बताना चाहता हूँ, ये हाउस के अंदर जो दिखाते कुछ है, उनके मन में कुछ है। आज वो बात टीएमसी के मेंबर के माध्यम से सबसे बड़े हाउस में, अपर हाउस में आ चुकी है। मैं इसका घोर निंदा करता हूं और मैं नॉर्थ ईस्ट के वासी के नाते, we are all from North East, हमारे पेन है मणिपुर के लिए। हम बार बार इसमें डिस्कशन करना चाहते हैं, हम बताएंगे। महिला के लिए सबसे दुख दर्द किसी ने सहा है तो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने किया है। हम तैयार हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया हुआ है, किंतु जिस तरीके से आज अपमान किया गया है पूरे नॉर्थ ईस्ट को, मैं इस हाउस के सामने, आप सभी लोगों के सामने मैं बहुत दुख प्रकट कर रहा हूं। मुझे बहुत, हम लोग व्यथित हुए हैं। जो हम चाहते हैं मणिपुर में डिस्कशन, किंतु इस तरीके से मणिपुर और त्रिपुरा के और असम और मेघालय, मिजोरम, सभी अरुणाचल प्रदेश, सभी को जिस तरीके से अपमान किया है, इसके लिए उनको माफी मांगना चाहिए देशवासी के सामने। Rajya Sabha o obo hai khe hamya kokthai kok sama bagwi Trinamool ni MP jwk nakar sannani nangnai hwnwi tabuk sanmung tisakha North East ni BJP ni MPs rok. Abono karwibo Manipur ni jwngjalno twiwi 176 Act ni bisingtwi kaisa kok chap naharnani bagwi Rajya Sabha chairman ni oro koimung bwlai rikha bo. Bureau Report, Kokkhorang.